Nenek Rubia tinggal sendirian di sini, Tuan. Dia nggak punya keluarga? Kayaknya nggak punya keluarga deh, di kelurahan aja kagak terdaftar, di KK kagak ada. Asal mula Nenek Rubia dari mana aja kagak ada yang tahu. Mungkin dia lahir dari kecambah, tumbuh jadi toge, berubah jadi Nenek Rubia. Nenek ini beneran Aduh bang, coba abang pikirin dah, masa sayur sop habis diuyup sama dia? Kita kagak dicisain. Oh, gimana sih bang? Ini warga ngapain pada ngumpul aja kayak nyamuk tempayan? Urusin tuh anak lo si Miun. Semua warga ini pada marah gara-gara kelakuan anak lo. Udah sabar, lu langsung marah-marah mulu. Ini gara-gara lu terlalu sibuk ngurusin anak lo yang di dalam sampai lupa main di luar. Abang juga, ini bang kerja di sawah sibuk banget apa? Harusnya abang tuh ajak si Miun kerja bareng abang, bukannya malah dibiarin main. Kalau abang ngajak dia ke sawah yang ada dicemilin tuh semua padi sama dia. Kenapa pada berantem sih, ha? Ini urusan kita gimana? Diam! Ini urusan keluarga. Udah lu pada bubar. Bubar! Ganti tuh tiang radio tuh, tiang radio. Aduh, bang. Kalau kayak gini urusannya nggak kuat ada. Masak nasi lagi ya, Nyak. Tadi kan udah sedadang. Udah habis, Nyak. Udah ayah makan. Aduh, banget bener ya. Nyak kenapa nangis? Mau lu ujian kesabaran buat Nyak dong. Oke, Nyak. Responnya gitu doang. Ayo, ayo. Nyak, kita mau kemana, Nyak? Kita mau pindah. Shh, ah. Kenapa pindah? Warga di sini pada kesel sama kelakuan lu yang bader, kagak ketolongan. Segala pemancar radio lu rubuhin. Yang ada babe bisa dikejar sama negara, dimintain ganti rugi bermiliar-miliaran. Ya kan ayah kan baik. Ih, lu baik banget. Banyak banget prestasinya. Apa aja yang baik ada di lu, Tong. Aduh, mau buang Bang, mau buang air. Ini ayah udah gak kuat deh. Ayah mau ngelahirin deh di sini. Ngelahirin? Au! Bang! Kok gue yang begini sih? Gempa! Gempa! Tolong! Tolong! Gempa! Oh, gimana sih? Pegangin, Nya. Men, tolong. Nya. Tolong! Tolong! Terkun. Bantuin dulu, bini ayah mau lahiran. Mana? Bantuin ayah dulu. Kita ini udah mau keluar aja. Ayo, ayah duluan. Ayah duluan. Lagi gempa malah pakai lahiran segala. Hemat pangkal kaya, rajin pangkal pandai. Pantun, bukan peribahasa. Lu pas pelajaran bahasa Indonesia kemana sih? Ini lagi di makam. Jangan bercanda, berdoa. Tuh kan ditegur sama Mama Dede. Kok ada bunga matahari? Iya. Bunga matahari ini bunga kesukaan Putri Rainun. Apa jangan-jangan ini jelmaan Putri Rainun? Hah? Nah, Nenek Rubia tinggal sendirian di sini, Tuan. Dia nggak punya keluarga? Kayaknya nggak punya keluarga deh, di kelurahan aja kagak terdaftar, di KK kagak ada. Asal mula Nenek Rubia dari mana aja kagak ada yang tahu. Mungkin dia lahir dari kecambah, tumbuh jadi toge, berubah jadi Nenek Rubia. Nenek ini beneran sakti. Nenek Rubia yang menyihir aku dan kakakku jadi cantik begini. Dulu itu kita dekil banget. Hidungku aja dulu pesek. Sekarang? Lumayan, numbuh dikit kayak kutil. Jadi kamu disihir Nenek Rubia sampai cantik begini? Kok aku nggak yakin ya? Apaan ini ngumpul-ngumpul kayak nyamuk tempayah? Ngapain kesini? Nek, kita mau minta bantuan sama nenek lagi. Bantuan lagi? Ya kemarin aja belum ditransfer. Ini minta bantuan lagi. Buset. Ngomongnya di sini dong. Nah, kagak ini bakal dibayar nih, yang bayar nih. Tuh, Raja Mudo. Halo. Belum bayar ya? Iya tenang, gampang. Udah. Ayo keluar. Masuk dong. Masuk. Kanda, Dinda, bingung banget sama idenya Kanda. Kayak, oh my God, kayak apa ya? Kayak nyuruh cowok nanam biji-bijian di saat musim hujan kayak begini. Itu tuh cepet numbuhnya. Kalau banyak cowok-cowok yang bisa bagaimana? Siapa yang mau dipilih? Iya, aku juga bisa nanam biji-bijian. Tuh kan denger, dari TK aja udah diajarin nanam biji-bijian. Jangankan nanam di tanah, di rambut aja berbunga. Ini dibikin sayembara. Gak penting. Kanda mengadakan sayembara ini agar nantinya kerajaan ini tidak jatuh ke orang yang salah. Seperti kemarin, ada tabib mukanya baik, ngakunya mau nyembuhin anakku. Totonya ingin mengambil segalanya dariku dan ingin aku celaka di hutan. Tuh, itu tabib yang kamu bawa tuh. Ada rencana apa tuh sama dia? Sumpah Permaisuri, nggak ada rencana apa-apa, sumpah. Ayo. Bohong, nggak caya. Caya. Aku sudah menyiapkan surprise. Aku sudah tahu siapa yang akan menjadi pangeran di istana ini. Yang pastinya tidak akan mengecewakan. Tapi Kanda, aku khawatir yang berhasil menanam biji-bijian itu adalah laki-laki yang kurang waras. Laki-laki yang tua, laki-laki kayak dia. Ada apa dengan saya? Lah kan kamu udah nggak waras, tua pula. Kenapa? Nggak terima? Enggak. Permaisuri bener kok. Aku sepakat dengan ide ayah. Pasti di balik semua ini ada rencana kan? Ya kan? That's right, bebe. Ayah memang sudah menyiapkan sesuatu rencana. Kamu benar-benar cerdas. Siapa dulu ayah? Siapa dulu ibunya? Siapa dulu adiknya? Siapa dulu Perdana Menteri? Siapa kamu? Nggak tahu aku itu siapa. Permaisuri dan Raja, sekarang waktunya makan siang. Makanan pesanan Permaisuri sudah disiapkan. Apa itu? Orek-orek, semut rang-rang. Oh my God! That is my favorite food. Come on guys, kita makan. Ayo Perdana Menteri. Saya udah makan. Makan apa? Makan temen. Pantes gede. Ayo. Bunga yang sangat indah. Bunga mahal, Raja. Raja mau menciumnya. Harum sekali, Raja. Saya pilek. Kamu kan tadi nggak dapat biji. Kok bisa numbuh? Ya, saya nanam sendiri, Raja. Siapa tahu aja saya bisa kepilih jadi pangeran. Kamu nggak cocok jadi pangeran. Cocoknya? Jadi hiasan istana. Ada yang datang tuh. Wah, cakep sekali. Cece, ini pangeran. Tunggu Raja. Siapa nama kamu anak muda? Nama hamba Yusuf. Maafkan hamba Raja. Biji-biji bunga yang Raja kasih semuanya mati. Satu pun tidak kadang tumbuh. Lihatlah, hamba tidak memiliki bunga. Perlu kalian ketahui, aku mencari calon pangeran untuk menggantikanku sebagai raja. Karena umurku sudah tidak muda lagi. Lagi pula putriku masih sakit-sakitan. Dan aku mencari calon pangeran yang jujur dan berani. Dan kamu adalah orangnya. Kok dia jadi pangeran, Raja? Kan bibit bunganya tidak tumbuh. Kalian telah membohongiku dengan bunga-bunga itu. Perlu kalian ketahui, biji yang aku berikan adalah biji yang sudah kurebus. Jadi tidak akan mungkin tumbuh. Terima kasih, Raja. Kamu.